¿no? Jumanakaru saptamxa, yasta mä jutawayapxam, yanapt'apxamaw qullqi apst'asiña, ukat ut alt'asita, yaqhipanakaxa uraqinixapta, ukachasti ut luraysiñatakisti, qullqisti, banconaka yaqhipax janiw jank'asa mayt'askit. Asoban jay ukampix mäkiw mayt'apxarakitam, ukhamat uta lurt'ayasiñataki. Asoban jay uksa tuqir sarant'apxam, sasin jumanakarus qhanañcht'anipxarakta. Jichha kucha katuqt'añäni, yatichirinakankapxaraki, Instituto Tecnológico Caquiaviri markat jutant'awayapxaraki, akankiwa jilata Norberto Tito, ukatxa José Altamirano, Marco Condori, jupanakampiwa aruskipt'awarakiñäni. A ver, jilata Norberto, aski jayp'ukipanaya, kamisaki, arst'awayañän jilata Norberto, walik jutawayapta, kamisaki. Waliki, waliki. Katat'asiñän, ay, ukhamat, waliki, qhumant'asiñän, señora. Waliki, waliki. Nayraqata pachanxa arunt'iristwa aka prestigiosa jach'a radio San Gabriel, jach'a director, uka sarayiriru, subdirectores, profesores, periodistas, aka programa Dialogando con los Aymaras, bueno. Ukapi, ukapi. Esa, waliki, entonces, purt'anipxta nanakaxa, khaysa jach'a yatiqañuta tecnológico Caquiaviri, Ch'uta marka, sasa uñt'ata, jach'a marka, marka, tayka marka, Ajawiri marka, uksanxa, utt'atawa aka Instituto Tecnológico Caquiaviri, waynanak tawaqunaka ukana yatiqasipki, ¿no? Nanakaxa purt'anipxtwa aka kimsani yatichirinaka, kimsa carrera khaysan utjixa, mecánica automotriz, veterinaria zootecnia, agropecuaria, todos a taqpachaxa, a nivel técnico superior, mist'apxix, ¿no? Título en profesión nacional, como mist'ap. Entonces, ukata nanakaxa jawillt'irutapxta, jawillt'iri, aka inscripciones, ukanaka jist'artataskiwa, y nanaka katuqt'asipktwa, mecánica automotriz, uksan yatiqt'añapataki waynanaka, tawaqunaka, aka provincias, ukanakata purt'anipxaspa, ukhamaru sañ munaraktwa, limitado, ukham juk'apachakirakiwa internado pleno, ukhamaw, ¿no? Uka Instituto Tecnológicoxa, ukana yatxat'añatakix, entonces, jawillt'asiktwa, jank'aki waynanaka, purt'anipxaspa tawaqunakasa, porque capaz que pist'axarakispa ikiñutasa, kuntxaparakitwa comedor estudiantil, ¿no? Paya estudiantil, maya patio, patio de honor uksana, maya anqax tuqinaraki, ukhama, y todos son subvencionados, la comida por la institución, ¿no? Almuerzo, cena, desayuno, ukham waynanaka qamart'apxix, ¿no? Entonces, ukar jawillt'iri nanaka jutapxta, jilata. Waliki, waliki, jilata Norberto. A ver, jilata José, jumar k'arxat'awayam uksa tuqita aka Instituto Tecnológico Caquiaviri, kunjamakis sarant'aski, qawqhapachas wayn tawaqunakaru yatichxaraki, jilata José. Aski jayp'ukipan. Así es, hermano. Antes que nada, muy buenas tardes, hermano. Gracias por el espacio que nos brindas. Nosotros venimos a ofrecer lo que es la carrera mecánica automotriz del Tecnológico Caquiaviri. La carrera de mecánica automotriz es una carrera con la que contamos con talleres equipados en lo que son talleres en electricidad, talleres en electrónica, talleres en inyección electrónica, talleres en motores diésel, motores a gasolina y chaparrería y soldadura. Contamos con todas las áreas necesarias para capacitar lo que es en técnico superior en la carrera, y también contamos con docentes especializados en cada área. Nosotros, hermano, en esta oportunidad venimos a ofrecer a todos los jóvenes una oportunidad, una nueva carrera que se animen a estudiar, lo que es mecánica automotriz. El Instituto Tecnológico Caquiaviri se encuentra en lo que es en provincia Pacajes, municipio de Caquiaviri. Entonces, nosotros, la institución cuenta con lo que es una beca comedor para los dos mejores estudiantes de cada carrera, vale decir mecánica, agropecuaria y veterinaria. ¿En qué consiste la beca comedor? Consiste en lo que es un desayuno y un almuerzo. Entonces, más allá de eso, también se ofrece lo que son espacios deportivos. Tenemos lo que son los días martes, espacios recreativos en lo que es ya sea fútbol de salón, fútbol de cancha y cualquier juego recreativo que en el momento se lance. En ese sentido, hermano, venimos a ofrecer a toda la juventud lo que es estas tres carreras, mecánica automotriz, veterinaria y agropecuaria, y esperamos una buena aceptación de parte de los jóvenes. Ya. A ver, jilata Marco, jumaraki uksa tuqita arst'aniwayam, aski jayp'ukipan. Bien, buenas tardes, hermano, hermana. Buenas tardes. Primeramente agradecerles el espacio que nos brindan. Y bueno, el Instituto Tecnológico Caquiaviri es una institución con más de 44 años ya formando a profesionales. Ya tenemos bastantes jóvenes y señoritas que han llegado inclusive a trabajar en ministerios del gobierno en el beneficio de nuestra sociedad, ¿verdad? Y sí, hermano, bueno, entre las múltiples ventajas que tenemos como institución o que brindamos a los jóvenes y señoritas que vengan a la institución, bueno, las clases solo son 4 días, hermano. Las clases son de lunes a miércoles, de 8 de la mañana a 5 de la tarde y media. Los días martes hay tardes deportivas, cosa de que los jueves después del mediodía los jóvenes puedan disponer de su tiempo. Si bien es cierto que contamos con internado pleno, tenemos estudiantes que vienen desde todos los lados, desde Patacamaya, desde Los Yungas, desde provincia Ingavi. Entonces, los jóvenes, aparte de poder estudiar, también tienen 3 días para que ellos puedan quizás dedicarse a un trabajo para poder autosustentarse, ¿no? Ya con todos los beneficios, como les había indicado aquí los colegas, del internado pleno, de la beca comedor, pues prácticamente es una buena oportunidad para que los jóvenes puedan salir adelante también. Entre los requisitos para poder inscribirse están la fotocopia de título de bachiller, la fotocopia de cédula de identidad, la fotocopia de certificado de nacimiento, dos fotografías 4 por 4, fondo rojo, y todo esto en un folder amarillo. Ahora también tenemos la convalidación para los estudiantes que son técnicos medios, los jóvenes que ya han terminado en el bachillerato técnico humanístico, o sea, de un centro de educación alternativa, ellos directamente se insertan en el segundo año de la carrera de mecánica automotriz. Entonces, para ellos también se les solicita su título en provisión nacional de técnico medio. Y es así, hermanos. Bueno, ahorita tenemos, en estos momentos tenemos un anexo para que los jóvenes puedan inscribirse aquí en la ciudad de El Alto. Estamos en Cruce Villa Adela, carretera Viacha, en el final Puente Borracho, número 2124, edificio verde, parada minibús Caquiaviri. Entonces, los invitamos a los jóvenes a que puedan formar parte del Instituto Tecnológico Caquiaviri. Y también, ¿no? Decía usted, hermano, tienen días para que ellos puedan realizar los trabajos correspondientes. ¿Y cómo es que se dividen tal vez los trabajos que ustedes dan, ¿no? Como docentes también a los alumnos, ¿y cómo será que distribuyen los tiempos correspondientes? Bien, bien, hermana, sí, como le había indicado, las clases, tratamos de optimizar el mayor tiempo posible que los jóvenes están en el instituto. Por eso es que los lunes las clases son de 8 de la mañana hasta las 5:30 de la tarde. Entre ellos una hora de almuerzo y dos recesos. Los martes las clases son de 8 de la mañana hasta 2 de la tarde y por la tarde hay una tarde deportiva. Generalmente nosotros realizamos campeonatos de futsal, de básquet, de voleibol, cosa que también los jóvenes puedan distraerse, ¿no? No todo es estudio, estudio. Los miércoles lo propio, las clases son de 8 de la mañana a 5 de la tarde y los jueves de 8 de la mañana hasta las 12:30 de la tarde. Así los jóvenes pueden trabajar, pueden quizás, ¿no?, dedicarse a alguna actividad económica para que ellos mismos puedan autosustentarse. Igual, tenemos dos comedores, entre los comedores la comida también es accesible, es económica. Se trata de que sea lo más barato posible también para que los jóvenes también, tenemos muchos jóvenes que se autosustentan, entonces ellos también puedan salir adelante. Askiwa, askiwa, jilata, ¿no? A ver, jilata Norberto, kunatix wayn tawaqunaka sistanwa mecánica automotriz, kunsa jupanaka yatintapxani teóricamente, cha práctica, kun autonakt jararapxani, tractoranakt jararapxani, askichapxaniti, diésel, gasolina, ukanakampi irnaqapxaniti, kunjams yatintapxani, jilata, a ver, uk qhanañcht'awayamcha. Waliki, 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 wali askiw jiskt'äwimaxa. Kayan yatintañatakixa, a ver, qalltañatakixa, la parte teórica, matemática, física, química, cálculo, ukanaka nayraqat yatiqañaraki. Ukharuwa sarantaraki, a ver, nayraqatpach sañarakiñawa, 30% es teórica, 30. No, 70% práctica, palpando físicamente al fierro, ¿no? Ukhamaw yatintataski, ukanxa yatiqasiwa reparaña, especialmente reparación, mantenimiento preventivo, correctivo, reparación general. Jaranuqañapini, ¿no? Kamisas mä doctora sañäni, doctor médicoxa, operixa mä jaqiruxa, kikiparaki auto jaqjamaraki taqi kunaniya, motor funcionixa, ukanaka jaranuqañ kawkhasa, kunasa jan walikixa, uka turkt'aña, uka aka taypi, aka Sudamérica, Latinoamérica, uksanxa, más estamos en kuna autonakxa, adaptación, ukar jiwal sartan, ¿no? Pero yaqha markanakan janiw ukhamakarakiti, cambiat'añaki, ¿no? Repuestonaka. Pero ukanakaxa saran saraniw, materia por materia, kimsa maraxa estudiasixa. Entonces, kimsa maranxa, jupanakaxa, mä reparación general, mä waynaxa ya está suma motor funcionayiri jaytañapa, función que es auto sarnaqayiri, ¿no? Ukatxa saraksnawa aka auto tuqinxa, mä evolución snaxa, nayraru wali sarantawit a nivel mundial, ¿no ve? Wali, kamsañaspas, wali sigue yatxataskañaki, sigue yatxataskañaki, ukhamaraki gas comprimido, autos ecológicos, autos híbridos, sañas, ukanakasa uñacht'ataskarakiw, ¿no? Eso es constante formación, constante estudio, la parte mecánica, ¿no? Entonces, ukhamaw sarantataski y waynanakaxa uksanxa wali yatiqasipkix, ¿no? Kunampi chiskt'axa. No, askiwa, askiwa, kullaka Nancy, ¿no? Kunatixa, a ver, jilata José, juparak arxatpan, a ver. Askiw, ¿no? Wayn tawaqunakaxa, jay ukay, ¿no? Kunawsatix jumax mä instituto tuqir manta y hasta chofer, jay ukay yatiqañataki, jay ukan. Primero es mecánica, ukatxa ya está. Aut apnaqañamay, ¿no? Jay ukhama, jisk'a autut, jach'a aut, ya está. Ya, aka ya ñich'antasasa, ya motoranak jararapxi, ya está, armthapipxara, jay ukhamat makiptaña. Askiw aka instituto taypinxa, jay ukhamay, maymay autonak askichapxan, sí, ¿no? Jichhürunakanxa autoxa may jan walt'xix, ya chikat thakin sayantasxi. No, ya q'illisirjamay sayantxi ukacha. Jan askichiriktan, jan confiatktan, ni suyasktanay ukan, yaqha jilata yanapt'itaspa, mecánicosti, jay ukay thaqtan. Pero aka instituto tuqin kimsa mar suma yatatay mistunxtanxa, kullaka Nancy. Sí, y la pregunta también para el hermano, ¿no? Si hay tal vez por ahí un límite en cuanto a la edad, ¿no? Si bien damas y caballeros pueden también presentarse al instituto a que puedan realizar la capacitación correspondiente, acá creo que no hay limitantes, ¿no? De edad, o cualquiera puede participar, o es que hay una edad determinada, hermano. Hermana, respondiendo a eso, hermana, no, no hay un límite de edad, siempre y cuando cumpla con los requisitos que se exigen, ¿no? Tenga su título de bachiller, certificado de nacimiento, carnet de identidad y las fotografías 4x4 en fondo rojo. Esos requisitos cumple y no hay un límite de edad. La convocatoria está lanzada tanto para varones como para damas. Cualquier situación o consulta que tengan, tal vez me permite dar un número, hermano. Claro. Al 735 25 726 y al 7014 6405. Cualquier mayores referencias pueden comunicarse a esos dos números. También contamos, como comentaba el colega acá, en el cruce Villadera tenemos una oficina. Al finalizar lo que es el puente, edificio verde número 21-24, tenemos lo que es una oficina, una oficina de enlace en las cuales pueden recabar cualquier información con las que tengan algunos interesados. La atención es desde las 9 de la mañana hasta las 3 de la tarde, en horario continuo. ¿No? ¿Y algún costo que tengan que pagar o es totalmente gratuito? Ah, el costo es un único costo anual que equivale a 100 bolivianos. O sea, solamente se paga 100 bolivianos como matrícula anualmente. Después no pagan nada más. No hay semestrales, ¿no? Como en algunas instituciones. O sea, ingresas, pagas tu ingreso y posteriormente cada 6 meses hay que pagar un monto determinado. Aquello no existe en el instituto. No, no existe eso. Es un costo anual, como les digo, solamente de 100 bolivianos, anual. Quiere decir que va a valer para todo el año y no se le cobra nada más. Ahí está, hermano Freddy, también importante para que aquellos jóvenes también que no saben qué estudiar, y tal vez les gustan los vehículos, sobre todo algunos varones, ¿no? Los jovencitos apasionados también por el tema de lo que son los vehículos, pero también tienen un problema, y lo decía bien usted, no sabemos cómo arreglar, se para la movilidad y empiezas a hurgar de todo, no sabes qué es, ¿no? Por eso es bueno también tener capacitación en torno a este tema, aquel y aquella que tenga el vehículo correspondiente, porque de lo contrario, pues puede tener muchos problemas, hermano Freddy. No, jay ukaw jilat kullaka. Wayn tawaqunak niyamas, wayn tawaqunaka, ¿no? Khitinakat ancha pachasisktan aycha. Janirakis universidad mantkati, yaqhipanakax examen churawayxapxi normal tuqirus qhipaqtawinakaw utji. Aka carrera, ¿no? Aka Instituto Tecnológico Caquiaviri markanxa, mecánica automotriz, jay uka yatintasipkarakta. Uka mä emprendimiento, ukhama kimsa maranxa, y hasta técnico superior mist'anxata, título uka q'ipt'asita, taller jist'arasisxa, ¿no? Taller jist'arasxasma ukatxa, y hasta mä irnaqasma. Ukatxa, yaqha jilat kullakanakarus irnaqaw churarakisma, ya, askiwa yatiqt'aña. A ver, tukt'añataki, jilata Norberto, y hasta mayampi jawillt'awayañän wayn tawaqunakar, jan uka jilat kullakanakas, jichhürunakan, niyamas kullakanaka mecánica utjapxarakiwa, ¿no? Y hasta jupanakarusa, kuna requisitonakas utji, y hasta apanipxañapa, kunaw pachkamasa qillqant'äwinakaxa jist'art'ataski, taqi ukanak qhanañcht'awayañän. Waliki, tukt'añataki mayamp sawayaxa, diploma de bachiller, uka apasiniña, pero, este, preciso, ukhamaraki certificado de nacimiento, fotocopia de carnet, cualquiera. Ukatxa, akaxa totalmente estatal, del gobierno, del Ministerio de Educación, uksata, ukaxa janiw kuna privado, ukhamäkisa, y totalmente es anualizado, ¿no? La inscripción es anual, ¿no? 100 bolivianos. Ukham jallallt'ataskiwa, waynanaka, a ver, sarakiristwa, waynanaka yaqhipanakaxa, a ver, hay que ser perseverante en la vida, na sapin, ¿no? Wali, mayampi, mayampi ch'urkiñaxa estudiaña mä universidad normal tuqir mantañatakisa, waynanaka purt'anipxi, pasir maranaka purt'anipxi, mä maras yatiqt'apxi, ukat wacht'ana yant'anicha, normalarcha, ya facilaki mantakachantawaxapxi, y uka normalan phuqt'asipkaraki. Ukhamanakasa, waynanak tawaqunaka utji, yaqhipaxa universidadanakatsa, jani tukt'ayañ facil purkit, pero akan complementapx. Kunat sarakiristwa, técnico superior, tukt'ayasinxa, título en conjunto, ¿no? Kamisas bachillernakamistuxa, jall ukhamarakiwa títuloxa mä junto taqpachata entregt'ataxa kunawsatix tukt'ayi ukham. Convenios con las universidades privadas, ukham utjapxarakituwa Universidad Unandes, Los Andes, ukampi, carrera de mecánica, uksataki, ukhamaraki carrera agropecuaria veterinaria, ukaxa, Salesiana, Universidad Católica, uksanakampi. Solo sabadonak yatiqt'apxaspa, pä mara, pä mar chikanimpixa, licenciado, ingeniero, ukhama tukt'ayxapxaspa, ¿no? Entonces, ukhamakiw jawillt'ataraki taqpacha provincianakat, provincia Ingavi, Los Andes, Pacajes, uksanakar, waynanaka walixaya, sapa maraxay colegiotxa, kamsañaspasa, misturapxixa, chukchurapxi, janicha waynanakaxa, kuns lurasipki, kawksanki saber, mä honorable alcalde ninkhana, parlt'askan, a ver, nasirista, a ver, waynanakama kawkham mistu maymar, a ver, mistuma 150 kawkhankapxis, a ver, universidadanak, normalanaka, a ver, uñakipt'aniñänchas, mayaki, payaki, pusiki, kawkhanis tukt'ayapxix, ni may, a veces, a ver, ukhamay utjixa aka vida, ¿no? Entonces, el estudio no tiene un tiempo límite de edad, ¿no? Awkiskpas, jilïriskpasa, yatxatt'añaki, yatiñampi sarantañaki. Na ukhamak sarakirista, tukt'ayañataki, markaxar arunt'awarakista khaysa municipio Jesús de Machaca, provincia Ingavi, ukhamaraki khaysa provincia Caranavi, Santa Fe Alcoche, uksanakarusa, aka radioxa taqi chiqa mant'ixa, taqi chiqaru mist'araki, isch'ukirinakaxa walja, walt'atan isch'ukistuxa jichhäna, ¿no? Y jallallakipan taqpacha jallalla, jach'a Radio San Gabriel, jallalla Tecnológico Caquiaviri. Jallalla. A ver, jilata José, jumaraki hasta tukt'ayañatak k'arst'awayañän. Sí, bueno, la invitación está abierta, mi hermano. Bueno, esperamos que los jóvenes se animen para inscribirse. Contamos hasta 2 semanas más de inscripciones. Esperamos que lo tomen muy en cuenta. La carrera mecánica automotriz tiene un campo muy abierto en el campo laboral, ya sea independientemente o bien para trabajar en alguna empresa o bien talleres. Waliki, jilata José Altamirano, jupar sawarakiwa. A ver, jilata Marco Condori, jumaraki yaqhip qhip arunak. Bien, muchas gracias, hermano, muchas gracias, hermana, por este espacio que nos han brindado. Y sí, animar a toda la juventud, no solo jóvenes, sino también las señoritas, que puedan formar parte del Instituto Tecnológico Caquiaviri. Como le había dicho el colega, tenemos 2 semanas más aproximadas de inscripciones, que no esperen hasta el último momento, ya que también son cupos limitados. Los esperamos. Muchas gracias. Bien, gracias también les decimos a los docentes quienes el día de hoy nos han acompañado y bueno, pues esperamos también que los jóvenes vayan a presentarse y pues quizás, ¿no? Es la carrera que ustedes estaban esperando, ¿no? Uno no sabe hasta que realiza precisamente la presentación, va por ahí y puede que sea uno de los mejores profesionales en cada una de las áreas que tiene para ofrecerles también este instituto.